"Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yo keu lôn adalah ureuëng nyang na iéleumé agama. Berarti ureuëng nyang yo di ateueh maté gobnyan tinggai aneuëk hana iéleumé agama, susah ma, susah yah, kon susah hana pusaka keu aneuëk ngon. Meunyoe tanyoe ma, tanyoe yah, tajak peususah droe kareuna hana pusaka keu aneuëk, lheueh maté geutanyoe, nyan geutanyoe rôh tajak peususah bak ata hana faedah. Boh peue tajak pike lé keu raseuki awak nyoe dalam donya. Pat imu uwa, pané bui pajoh, meunyoe hana takeubah blang, meunyoe hana blang meusinaleh, kiban cara pat imu uwa, pat imu uwa, imu uwa. Man paki imam nyang hana lôn keubah lampôh beuo. Di aneuëk lôn teungoh pat iduek, iduek i pucôk u. Awak Dayak jeuet agoe diikat ayôn di cong kayée. Hana agoe susah hai. Dum aneuëk miet di awak Dayak. Kiban cara mai aneuëk mai, i cong kayée aju idéh. Bék tajak seumike lé geutanyoe nyan keu aneuëk inoe lam donya. Meunyoe geutanyoe susah gara-gara hana pusaka keu aneuëk, seuhingga han tajak jok aneuëk u dayah, tanyoe ka lheueh taseumike keu awaknyan masa depan. Teumakot geutanyoe meunyoe aneuëk tanyoe hana peundidikan nyang formal, jih nyan hana peukeurjaan. Jangan dibohongi lé syaitan. Bék ipeungeut lé nafsu. Nabi Adam ka lheueh neupeugah, "Rabbana zalamna." Ya Allah, lôn ka lheueh lôn zalimi droen, ya Allah. Ka lheueh neupeugah bak lôn hana neubi pajoh ata nyan, ya Allah. Teutapi lôn ka lôn pajoh. Makanya uroe nyoe, ya Allah, lôn trok keunoe lam donya. Allah Taala neupeugah, "Adam, bék kapeugah nyan. Nyan keuputusan lôn. Droe keuh ka kaakui ka béreh." Geutanyoe bék tapeugah Nabi Adam nyan salah. Cit nyoe salah Nabi Adam, na mana geupajoh boh khuldi ka mangat taéh-éh lam syeuruga. Neupike droe meuhana Nabi Adam trok donya na geutanyoe inoe. Hana ma bli nideh soe dong melahirkan. Dua ngon Siti Hawa atau kiban cara. Malaikat Jibril hana geudeungoe nyang jak dong-dong bak ureuëng mumé. Hana muphom. Ulôn na teut-teut batée lagée ureuëng gampông nyoe. Na madeueng-madeueng lom pat tamita ureuëng meutrieng deh. Muphom cah that. Nyan bahasa awak ayat ureuëng jahé. Tanyoe ureuëng meuiman hana peugah tanyoe. Hikmah daripada trok Nabi Adam na geutanyoe. Sama-sama woe dalam syurga. Kita ini cucunya Adam, pulang. Mandum tanyoe akan tawoe, bék salah woe. Meunyoe ka tawoe na dua boh gampông. Darul Qirar, na nanggroe nyang mulia, na Darul Intiqam, nanggroe nyang peunoh deungon siksaan, itulah neuraka. Neuraka itu adalah teumpat geuciptanya Iblih. Iblih geupeugét lé Allah Taala bak apui, dia akan kembali kepada api. Iblih hana keuturonan di dalam dunia nyoe. Nyang na manusia dalam dunia nyoe adalah cucoe Nabi Adam. Meunyoe geutanyoe cucoe Nabi Adam, teumpat geutanyoe dalam syurga. Bagaimana kita pulang? Bék yo teubak tamaku bak Allah. Ya Allah, lôn ka salah. Lôn peuhabéh umu lôn hana ibadah, lalée deungon maksiat. Ya Allah, lôn barokon hana lôn jak beuet. Ya Allah, lôn pulang. Ya Allah, lôn puléh. Katakan saja, Allah pasti mendengar. Innallaha laghafurur rahim. Allah Taala akan geupeuampon dosa geutanyoe. Hana pernah Allah Taala dendam dengan hamba-hamba-Nya. Zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Ya Allah, kalau seandainya Engkau tak mengampuni dosaku yang begitu banyak, ya Allah, wa tarhamna, han neupeurahmat lôn, ya Allah. Peue makna neupeurahmat? Tanyoe barokon dalam zalem le that dosa. Pakon le dosa? Karena kita bodoh, tak punya ilmu agama. Al-jahlu ra'sul khabisah, kata Rasulullah. Dengan kebodohanmu, maka kamu terjatuh dalam kejahatan bermacam-macam rupa. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kejahatan diwarnai, dimulai oleh kebodohan. Lôn, ya Allah, barokon ka bangai. Wa tarhamna, neusayang keu lôn, ya Allah. Kiban cara neusayang? Doa geutanyoe nyang tameudoa, doa nyang lasah barokon. Lheueh samadiyah, tajak samadiyah bak ureuëng meuninggai, geubaca doa lé Teungku Imum, na roh tanyoe lam kawan nyan. Uroe nyoe mak meutuwah, dalam dua lhée thon peuet thon nyoe, Allah ka geuteurimong doa ureuëng gampông meulasah sagoe. Peue geuteurimong? "Wa illam taghfir lana wa tarhamna." Nyan geubaca lé Teungku Imum. Geutanyoe sadar teungoh tadeungoe doa nyan, takheun, "Amin, ya Allah." Uroe nyoe ka geusayang. Pakriban gaséh sayang Allah Taala nyang sebenarnya? Sayang Allah yang sebenar-benar sayang kepada hamba-hamba-Nya, Allah membiarkan, memberikan kesempatan kepada hamba itu di ateueh janji nyang ka lheueh neupeuna lé Rasulullah, nyang geuyue peugah lé Allah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik dalam kategori baik di sisi Allah. Meunyoe tanyoe mantong gét adoe meutuwah bak Allah, nyoe tanyoe ureuëng gét. Sampai pajan geutanyoe gét? Sampai geutanyoe na dalam dayah. Sampai geutanyoe mantong tapeugah-peugah agama Allah. Sampai geutanyoe mantong tameususah payah untuk taturi agama Allah. Maka kamu orang baik. Mak, sampai pajan keuluwarga droeneuh gét? Sampai ban saboh rumoh droeneuh, roh droeneuh geupeuroh lé Allah. Kon roh droeneuh, kon lakée roh, tapi geupeuroh lé Allah. Dalam yufaqihu fiddin, keluarga kita dipilih oleh Allah menjadi orang yang paham dengan agama. Kiban cara tapaham agama? Ngon rahmat Allah. Peue teuma rahmat geujok lé Allah? Neubri hidayah. Peue teuma hidayah nyan? Aman jiwa geutanyoe, ék tateurimong susah untuk tinggai tanyoe dalam dayah. Nyan ka deungoe sikrek adoe meutuwah, ata lôn peugah. Nyan kon ata lôn, ata na amanah lé gurée-gurée lôn, bak lôn jameun. Nyang teuh gurée lôn di dayah, watée di Kuta Krueng, na gurée lôn na padum-padum droe, teumasok Walid Bakaidi, Abi Aidi. Óh lheueh nyan, gurée lôn di Kuta Krueng, na lom gurée Mahmud Beurandi Halu watée nyan. Dan ramé gurée-gurée nyang laén, nyang hana mungken lôn seubut inoe saboh-saboh. Dudoe neupinah lôn keudeh u Samalanga. Watée na keuputosan pinah u Samalanga, lôn mulang malam bak Abi Nasruddin Jeunieb. Abi Nasruddin Jeunieb, gobnyan teuh gurée nyan, Abu. Lôn nyoe kon murit Abu, cucoe. Bahkan cot. Ha, Abu geutanyoe bersama, nyan adalah gurée, salah satu murit Abu adalah Abinah. Abinah Jeunieb, apa cut lôn, adik mak lôn. Nyoe kupeugah bak awak droe keuh kon lôn jak kuturi meunan-meunan. Meunyoe mak-mak droeneuh nyoe, mak-mak ureuëng droeneuh, meunyoe ureuëng lasah sagoe nyoe, sinoe teupeue. Karena nyan keuluwarga. Watée nyan Abi neupeugah, "Ya Abi, pat geuteurimong amanah nyan?" Bak Abu, bak ayah peurada, almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ata nyan turun-temurun. Agama tidak ada ciptaan baru. Cuman gaya dan bahasa yang baru. Agama aturan lagée thot. Cara seumayang lagée thot, meulasah nyang beda, musala nyang beda warna. Menghadap tetap menghadap kiblat, Teungku. Hana bid'ah. Modern-modern nyang kai peugah-peugah lé awak peugah. Pui teupeu bid'ah, nyoe bid'ah jih. Ka tajok keu buya. Nyang hai glak teuh. Meunyoe teukeudi peugah, hanjeuet bid'ah nyoe, hanjeuet bid'ah jih. Ha, ureuëng peuna-peuna ibadat, ureuëng pina-pina agama, lheueh nyang hana geupeuna lé Nabi Muhammad, nyan bid'ah. Nabi jameun hana geuseumayang lam lasah. Berarti bid'ah sih, ya. Sabab Nabi hana geuseumayang lam lasah. Pane nyang meunan? Dudoe na Wahabi bangai. Ya bela-bela droe. Ha, kan meunan. Kiban sih, hana idong peugah sih. Tiang maya anti boleh lahé. Teulai geugoh dalam pusat. Geupeutreun kan baringan yue kutua. Ndak ya beubungéh droe geuh dah. Na meudeh ka hai ija uji nyoe, ka ija keunoe meulasah sagoe. Ha. إن الله وملائكته يصلون